Helo a chroeso i Teledu'r tyle. A yn y fideo yma, ni'n mynd i edrych ar ap o'r enw JIT sydd yn eich JIT Lodge. A ni'n mynd i ganolbwyntio ar creu graff. Felly, ni'n mynd i greu siart. Felly, os edrychwch chi draw fan hyn, ni'n mynd i edrych ar y siart heddi. Felly, clic ar y siart. A mae'n rhoi templed i chi, os ych chi'n dymuno. Dwi ddim eisiau templed. Yr unig beth sydd angen yn y fi fan hyn yw y dewis yma. Felly, chi'n gallu ticio i ddangos y tabl, neu dadglicio i gael gwared y tabl. Fi'n mynd i roi tabl, a yn yr fideo yma, ni'n mynd i edrych ar lliw gwallt y dosbarth, a fi'n mynd i greu graff bar. Os ych chi'n dymuno dangos mwy nag un graff, llwch chi clicio nifer ohonyn nhw. Ond fi'n mynd i ganolbwyntio ar gwneud graff bar. Felly, i ni'n mynd i edrych a fi'n mynd i roi teitl. Hynod o bwysig bod chi'n rhoi teitl lliw gwallt y dosbarth. Fe allwch chi siarad mewn i'r teitl. Fi'n mynd i roi'r eitemau lawr ar y chwith, sy'n mynd i ddangos ar y gwaelod y graff a'r rhifau i fyny. Felly, lliw gwallt brown. Iawn, a mae'n newid hwnna i frown. A mae yna 5 o blant yn y dosbarth a gwallt. Brown. Wedyn, coch. Mae yna 2 gyda gwallt coch. Ac mae gyda ni gwallt du. Mae yna 10 o blant gyda gwallt du. A dyna ni. Ni wedi creu graff. Nawr, mae 2 ffordd nawr o achub y gwaith yma. Llwch chi fynd draw fan hyn i'r eicon i achub y graff fel llun. A os ych chi'n gwneud hynny, chi'n gallu defnyddio'r llun mewn gwaith arall. Neu, ych chi'n gallu mynd i'r logo yma fan hyn. A os ych chi'n hofran drosto fel fi wedi gwneud fyna, neu cyhwfan drosto fe, sef. Gwasgwch y sef. A nawr edrychwch beth sy'n digwydd pan ych chi'n gwasgu fe. Mae'r swigod yn dod, a nawr mae'r eicon yn diflannu. Nawr, mae hwn yn golygu bod chi wedi achub y gwaith, ond fi wedi anghofio rhywbeth. Fi wedi anghofio bod fi moyn lliw melyn. Hefyd, a mae yna 3 mewn fyna, a nawr welwch chi bod y disg yna'r logo yma nôl yn lliwgar. Mae hyn yn dangos bod newid wedi bod, ac nawr mae angen achub eto. A dyna ni. Sut mae'n gwneud siart gan ddefnyddio JIT. Diolch yn fawr, gobeithio bod chi'n mwynhau. Cofiwch am y sianel. Hwyl!